Halo teman, kembali lagi di Kids and Toys. Wadidaw, kali ini kita akan mancing ikan hias teman-teman. Wow, di sini banyak sekali teman-teman. Wih, ada ikan koi besar sekali teman-teman. Wow, ada ikan goldfish juga tuh. Yuk, kita mancing teman-teman. Kita bawa pancingan sama serokan nih. Ayo dong makan dong. Nanti aku kasih makan loh. Nanti aku kasih makan pakai udang kering. Wow, sepertinya tidak mau teman-teman. Yuk kita serok aja teman-teman, pakai serok ajaib ini. Widih, nice. Wow, ini ada ikan goldfish nih, warna hitam teman-teman. Nice, kakak dapat ikan goldfish. Widih, hebat sekali teman-teman. Nice, kita taruh di akuarium ya. Nanti kita bawa pulang, nanti kita kasih makan. Wow, ada lagi nih warna putih sama oranye. Wow, masih banyak nih ikan hias ya teman. Wow, kita dapat lagi teman, warna hitam. Wadidaw, tuh masih banyak nih. Wow, ada ikan goldfish lagi nih, warna emas teman, warna oranye. Widih. Wow, ini ada tartan teman, kura-kura Brasil. Wow, kita dapat kura-kura. Wadidaw, imut-imut sekali teman-teman. Wow, kita ambil lagi teman. Widih. Tuh, ada ikan sapu-sapu teman-teman. Wow, besar sekali nih, warna hitam. Ayo dong, ikut dong. Nanti aku kasih makan nih. Nice, aku dapat ikan sapu-sapu warna hitam teman-teman. Widih. Kita sudah dapat banyak ikan hias. Wow, di sini ternyata ada ikan lele sudah mati teman. Kasihan sekali ya. Kita selamatkan juga. Nice, nanti kita goreng deh. Haha. Ada ikan sapu-sapu lagi nih. Waduh, ada ikan sapu-sapu kecil teman-teman. Wow, ayo dong ikut dong. Ya, kabur teman-teman. Wow, kakak dapat ikan sapu-sapu paling besar teman-teman. Widih, seram sekali ya teman-teman. Warna hitam. Widih. Kita taruh. Nah, masih ada nih ikan sapu-sapunya teman-teman. Wow, ini ada ikan sapu-sapu lagi nih, paling kecil nih, warna hitam teman-teman. Imut ya teman-teman. Wih, ekornya keren. Widih. Kita taruh. Wow, di sini masih ada nih ikan koi paling besar teman-teman. Wow, warna oranye. Wow, besar sekali ya, mulutnya juga lebar. Widih. Kita tangkap teman-teman. Kita taruh di akuarium. Nanti kita bawa pulang, terus kita kasih makan. Wow, masih ada nih ikan koi warna silver teman-teman. Wow, lucu sekali tuh, mulutnya lebar banget teman-teman. Wow, kita tangkap yuk, kita taruh di akuarium. Widih, cantik sekali nih. Comel. Wow, kita sudah dapat banyak sekali ikan hias ya teman-teman. Wow, di sini juga ada rumah warna-warni. Sepertinya di sini ada hewan teman-teman. Kita buka itu teman, kita intip. 1, 2. Widih. Ternyata di sini ada ayam rainbow. Wow, ikan ayam rainbow-nya sudah besar sekali teman. Wih, warna putih. Wadidaw, lucu sekali ya. Kita masukkan aja teman, biar tidak kabur. Widih. Nice, kita tutup lagi. Sekarang kita buka lagi pintu warna biru teman. Wow, kayaknya di sini juga ada hewan-hewan teman-teman. Sepertinya banyak. Wow, di sini ada ayam warna-warni lagi teman-teman. Wih, warna ungu sama warna hijau. Widih, imut sekali ya teman. Makanya teman yang belum subscribe, di-subscribe dulu dong biar video terbaru aku tidak ketinggalan. Nice, kita dapat warna hijau. Kita masukkan ke kandang lagi teman, biar tidak kabur. Oke, dadah.